Good morning, good afternoon, and good evening, depending where you are. This is Onyezoma Biafra. Please, I want you to listen to this audio. You know, things are very, very happening in the Biafran land. Many things have been happening. Look at now. Okay, for example, I want people to very just listen to this audio. When you listen to it, please tell me what you understand. Tell me just based on what is going on in the Biafran land. Just tell me what you understand. That is that about that audio. Based on those things now that is happening in our land, in Biafran land, more especially, please, as you do so, may God bless you. Thanks. As we dey always talk am every time, Nigeria is not a country you will put a better person and that person will function very well. Nigeria don dey corrupt. We no fit repair Nigeria. People wey dey inside corrupt, don dey corrupt. Even though you put Jesus Christ for inside Nigeria, dem go even corrupt Nigeria. Dem go even corrupt the Jesus Christ. Collect everything wey Jesus Christ get, still push am out. As this election just dey go so, make una see wetin happen. Upon say dem dey shout, "The youth are wise, the youth are wise," and now dem still manipulate the election. That one don never show una say the Nigeria alone no be for us again. That one never show una say the Nigeria no fit repair again. Upon how all the whole youth take fight say dem go vote for the betterment of everything, dem go vote for the right person, for person wey fit make Nigeria great. Till now, even the youth sef don shock. Dem don know say this Nigeria no be for them again, because the way wey dem take manipulate everything, even though Peter Obi win today, dem go still manipulate everything for im presence for there, push am out. It is time for us to wake up from this slumber, because the people wey dey do all this atrocity for Nigeria, na dem still get ground reach today. For example, this election wey just happen now, this one don become another open eyes for una to believe say this country no fit better again. Make I leave this video, make una watch, make una listen to this video, make una see wetin happen. Na only God fit save us. Yesterday, I work for polling unit as PO, presiding officer for Port Harcourt here for Obio-Akpor. I conduct election. Conduct election finish. Dem tell us for INEC office say make we no upload the results because dem want when we come back, dem go change the results before dem upload am. So dem give us wrong password, we no know. All the password wey dem give us as presiding officers for that BVAS machine wey you see there, wrong password. We no know wetin dey sup. Only for me to go polling unit, conduct election finish, count all the votes, do result by 8:30 yesterday night. Make I upload because the community people wey dey there say I no go go until I upload that result. Dem see am. Only for me to try to upload results, the password dey show me invalid. Ah ah. These people wan beat me for there o. Dem don dey say na lie. Dem dey hit the table. Two girls wey me and dem follow do the INEC work don dey cry, dey fear. Dem say me I no dey step an inch until I upload that result. I dey call my SPO, my supervisor, im number dey switched off. Dey try call people wey fit help resolve the issue. Now, no way. 9 o'clock in the night, we still dey there for polling unit for where I no even sabi. Fear wan kill me yesterday night. I say wetin carry me come risk my life. So I come call the customer care of the people wey do that BVAS machine, their customer care line. Come dey talk to one of their agents. Come dey tell am the situation on ground. Say if I no upload this result for these people, say these people fit do the unbelievable here. Say my life dey at risk. The guy come say okay, he go help me. But say the one wey he go fit help me do na the offline upload. That's it, that offline upload, he go just show say he no upload, but he no go go. So he come tell me, ask me the unit and everything. I come tell am. All those guys come calm down for the unit. As I tell them say I don find solution, dem come calm down. I come dey talk to am. The guy come show me how to do the offline. Say make I off the data, off things, off, off, off. I come do the offline upload, come snap and offload, come upload am. Dem come happy say I don upload am. Dem come carry me with their motor go INEC office, drop me, tell me thank you, come go. Now as these people go enter INEC office, soldiers don full there. Na so they surround us, collect all the result for our hand, change everything. This thing wey I dey tell you, Labour Party win for senatorial, win for House of Rep, win for presidential. In short, people no wan know who be House of Rep, but for now say they see Labour Party there, they go vote Labour Party. For my polling unit, Labour Party get like 250 something votes. PDP get like four, APC get like seven. Dem change APC own to Labour Party, carry Labour Party own give APC. For my front, koro koro, I no fit talk, I no fit do pim, I no fit cry. I just carry my kaya, turn back. The officer escort me to gate. I waka dey go house. Guy, for my front, last night I no fit sleep. I say, if na like this, how Peter Obi go take win? If for Port Harcourt, wey him and Port Harcourt no dey drag anything, dem dey rig election for Tinubu. Then talk of Northerners, how Northerners go do? How Yoruba people go do? Wike use him leg go Ward 9. Use him two leg carry soldiers go Ward 9, change all the results to Tinubu. Yesterday, Obiakpo. Live. So tell you the level of corruption wey dey for INEC. So all these things wey dey call, no kill yourself. Na only God fit make am overturn am, say maybe mistakenly dem say Peter Obi win. If na this one wey that INEC man dey call, ah, Peter Obi no go fit win. Dem don tamper all the result. These things wey you dey see wey dem dey give Tinubu, na Peter Obi result be that. Okay, as I'm saying this, Sonia Zama Biafra, I know you people have watched the video. And I ask you to watch the video. And when you watch it, now, as you have watched the video, what do you understand? What did you see? What is your view? What are you going to say? Just make a comment concerning that video you watch. Tell me the things you discover in that video. Please, as you are doing like that, may God bless you. Please don't forget to share this video. As you are watching and as you have listened to it and as you have watched on it, please share. As you people know, this is Onyezoma Biafra, and I promise you, more videos are still coming. More videos are still coming. And that immediately you subscribe to this YouTube channel, any video I uploaded here, you will be the first person to see it. Thank you and God bless you.